Lo haut rëm Mario Sunshine. Mario ass genau sou begeeschtert wéi ech fir 100 Coins ze sammelen. Ech weess wéi en sech fillt. Mee bon, do muss mer duerch. Menge Recherchen no ass Kapitel 6 anscheinend am beste fir d'Coins ze kréien. Also net wéi ech geduecht hunn, dass de Underground muss goen. Mee anscheinend awer déi Episode. Ah ja, dat do gesäit jo schon decent aus. Okay, ech war am Anfang hei den Coins. Ups. Ech hat halt geduecht, ähm, am Alen so weiter, oder op mannst um Underground kënne go wär et gutt. Ech weess net, ob mer awer nach Underground kënne goen. De Wasserfall ass och nach do, sou, mee ech weess et net. Damn, mir Haiser, déi si zwar schon nice. Bon, lo schon e bëssen öde. Héich mol Zeitraffer, awer nee. Also deemno wéi laang et lo brauch, kéint ech scho mol een dra maachen, mee like. Wuel dat hei, ja, mol ech hunn ëmmerhin e Fënneftel. Mir sinn déi Coins mol net opgefall, wéi ech d'Mission selwer gemeet hunn. Ech sinn einfach no de Muschel eropgaangen, hu gehofft, ech géif net stierwen. De letzte Part war wierklech smooth, et war. Dat war wierklech optimal fir mol eng Kéier ass kee Schäiss geschitt wéi ëmmer. Obwuel et eng Zäitchen hier ass wou ech net méi gespillt hat, well all déi aner Parts hunn ech halt virproduzéiert. Ech hat sou locker 7 Parts déi ech am Viraus gemeet hunn, einfach fir e bëssen Espace ze hunn. Ech hunn ëmmer Zäit oder och Loscht. Bah ufanks hunn ech halt ni Loscht, also. Ech brauch ëmmer esou ee kleng Anschubsen. Net op engem Punkt sinn ech awer da rëm dran am Vibe vum Mario Sunshine, well d'Spill selwer hunn ech effektiv ni gespillt. Wéi gesot, dat ass 100 Prozent blind. Kloer, du héiers ëmmer vu Leit sou oder gesäis online sou Saachen, mee jo. Oha! 50 Coins einfach, ech hu scho guer net méi matgezielt hei, ech war einfach am Laberen. Bon, mir fannen der jo safe nach hei e bëssen iwwerall sou. Oh, okay. Äh, ja. Nice. Und das schon mal, ich hatte schon mal Flamme. Nee. What? Okay, also wirklich Sache von der Map, die ich einfach noch gar nicht gesehen habe. Ich bin einfach nur in der Chance die ganze Zeit am rumgetrollt, wie so ein Hund. Nice, bequem hei. Ähm. Kommt vun hei aus irgendwo op eng aner héich Plaz. An dat do gesäit och nach vernënfteg aus. So, wou féiers du mech hin? Ass do en aneren Tunnel? Okay. Okay, nevermind dann. Oh mein Gott, nein, Mario! Okay, okay. Wat war eng Blue Coin, déi wëll ech mir gönnen. Muss vun hei erëm lo iergendwéi eropkommen. Wéi hunn ech dat lo gemaach? Autsch. Nee. Oh mein Gott, Mario, Mann. Oh, Walljumps sind net meng ähm, Spezialitéit. So, Tunnel. Aua. Am Fong effektiv nëmmen 28 Coins und dann war ass d'Zeit nach schon rëm giess. Déi fanne mer safe nach irgendwou trëllen. So, wat wollt ech lo man? Ech wollt heihinner. So. Wir fahren erof. Okay. Ah, da kann ich schon halt gedacht, mir war ganz do, wo wir am Ufank wären. Mee nee, mir waren op enger random Aussichtsplattform. Das so, an dann Timing. Nice. Getimed one? Nee. Okay, ein Dodge. Nein, Mario, was machst du? Oh, damn, okay, ragucken. Oh, cool. An kann ich eropklicken? Oh. So, lang das dat do ass. Op dëser Map gëtt wierklech nach esou vill, wat ech einfach net gekuckt hunn. Äh. Et schéngt sou wéi wann dat wichteg gewiescht wier wat ech grad gemaach hunn, ech sinn net sécher. War ech schon an dem Tunnel? Ech weess et grad net. Oh nee, please net. Ja, ech war wierklech an Deutschland. Komm schon net méi zréck. Nein! Ah. Oder. Damn, ech wurde schon agesperrt. Oh. Nein, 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 nein. Oh, da war eng Blue Coin. Safe. Boah, dat passéiert wann ech dech ofballeren. Dann gëtt ech eng Blue Coin kréien, déi ech schon hunn, I guess. Ah ja, hei ginn ech jo erop katapultéiert, right, genau. So. Da gi mer erover an dann Typing. Oh. Ah ja, dach, das ist die Plaz, wo ich goe wollt. Ich war vorher auf der falschen Plaz. So, nice. Okay, komm, wir lassen uns da einfach ganz hochfalle, so. Ich meine, hei gehen wir nicht mehr richtig fündig. Ech hu lo einfach bal guer kee Fortschritt gemaach. Ech war einfach hei random am Gang de Part an d'Längt ze zéien. Nee. Ech hu keng Ahnung wou dat ass. Do hannen irgendwou? Ja. Ja, okay, dat do ass zäitlech kinda close. Dat ass erst die am Fong halt awer éischter. Ah, mä da kënne mer, ja. Kënne mer nohuelen eng aner Kéier, wa mer eis ëm d'Blue Coins këmmeren. So, Fake Tom Nook, wat ass mat dir? Schulde dir etwas, Mario. Mein Geschäft läuft wieder. Benutze eines der Boote gratis, wenn immer du möchtest. Ich habe keine Ruder. Du musst deinen Dreck wegbenutzen. Okay. Nee, dat maache mer dono. Elo gi mer eis nach e puer Coins hei sichen. Kéinte souguer déi lescht sinn, oder? Awer ech mengen net grad, nee. Ah, ech. Hëllef. Awer et geet dann nach erof. Gäre gutt, ne? Okay. Nee, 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 nee. Hopp, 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 hopp. Okay, rop Mario. Oh mein Gott, geht jo mega séier fort. Egal, so, alles fein. Ähm, nach 18. Machbar. Ech muss mal kurz iwwerleeën, wéi man ech dat. Da am Fong mam Boot wär am séiersten, like, jo. So. Ech géif soen, déi aner Coins fanne mer uewen. Ech wëll elo nëmmen nach déi dote siche goen. Oder déi do Blue Coin. Je méi mir elo sammelen, desto méi relax gëtt en. Ech hunn zwar ufanks gesot, ech wéilt deemno wéi awer net maachen, mee jo. Heiansdo ännert ee seng Decisiounen eben. So. Ah, nee, Mann, das will ich nicht. Du. Nee, fuhr. Nee, okay, nee, never mind, das war doch nicht. Gut. Am séiersten halt awer dohinner lafen. Hm. Ech brauch halt Turbo-Nozzle, mee ech weess net, ob ech déi hei fannen. Aua. Äh, Mann, so gëtt den... Äh, ich brauch safe den, also... So gëtt et jo nie eppes. Oh. Ah, stimmt, ich muss Wasser drüber machen. Okay, dann... Dann awer net. Oh, okay, eng Coin. Egal, déi huele mer. Hm. Mann, wou fannen ech nach Coins hei? What? Hallo Trampolin, Mann, Ding. Aufgabe. Nee, Mario, was bist du? Oh. Ist dat net do kinnt ech Halt do hunn ech kinder iwwerall gekuckt. Ja, am Fong halt wierklech nach hei, wou ech sou bëssen kann ofchecken, wat ech alles fannen. Hallo Mario. So. Oh Mann. Nee, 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 wat leeft? Hëllef! Oh mein Gott. Oh, mein Movement ist so trash, ne? Ein Trampolin nur dat, oder? Okay. Trampolin huet kee Bock méi. Irgendwie. Dann gi mer irgendwie anescht drop. So. Äh, du. Hey Mann, wer warst du? Okay, war ein Trap. Okay, okay. so. Da kommt schalten die Secret Area. Aber von dem Schalter hat Joch gelesen, sie soll auch Morni gehen. Weißt du dat dann och? Oni Regen. Wo? Hä? Wo? Wo? Ah, maybe ganz oben. Okay, da war ein Jof. Allez, Mann. So, du bleibst gedrückt. Kann er doch irgendwie ganz hochkommen. Nee. So. Was? Ey Mann, Mario, Mann, dein Dreifachsprung. Hm. Will halt drop kommen, ich weiß nicht genau. Oh. Bist du? Ah, am Fong soll ech ganz so rop kommen. Ups. Äh, komm irgendwie noch méi weit rop. Hm. Okay, I guess hei dierf ech net hin, right? Ja. Okay. Ich hoffe nëmmen net, dat ech am aalste wéinst der 100 Coins Missioun. Min 14 Coins du net ze vill gefroer, oder? Jo. Oh, schick. Ja, Coins hat man weil. Oh, lol. Okay. No comment. Ich hab in anderen Apps. Nee. Okay, mech. Hu scho grad bësse Schiss dat eis den Money Schalter do kéint bambuselt hunn. Ah woubei. Dat ass scho leer. Do kommt schon op. Hol 8 Coins. Du, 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 du muss nach eppes fannen. So. Sinn ech gezwongen hei de Schacht dran ze goen? Anscheinend jo. Na, nee. So. Oh. So, ganz rop. Ähm. Dat mat zwar scho bësse Schissel, dat schéngt eppes do falsch gemaach hunn, ech net. Oh nice, drëtte One-Up, dee wëll ech scho fannen. Let's go! Oh, nein! Oh. Mann, was haben die sich geduecht, einfach so bescheuert Fallen ze man? What the fuck? Hei léisst sech dach safe nach eppes fannen. Dach hei wor et nach net. Hei fënns bestëmmt nëmmen 8 Coins, please, fro net méi. Ah nice. Okay, merci. Lo nach e 5, 4. Well et sollt anscheinend och halt net ze schwéier sinn, heescht wär schued wa mer dowéinster verkacke géifen. Ah, wéi sollt ech do dru kommen? Nein. Ah, natürlich. Ähm, okay, egal, dat waren der meng ech 4 souwisou, heescht mer jo scho sou gutt wéi gewonnen an der Art sou gekuckt. Nee, ech muss hei nëmme kucken. Ah, was du geschwommen. So. Ja. So, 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 so. So. Jetzt sind nëmmen 3 Coins. Dat gefällt mir net. Mario, Mann, die Walljumps. Oh mein Gott. Okay. Yikes, wir sind noch high. Nee, kann nach net sinn. Ja, do gëtt mer grad wierklech Anxiety, dat mer einfach verkacke well mer net genuch. Nee, Mann, wat mëss du? Ech cutten einfach wann ech déi 3 Coins fannen an och wann ech déi letzt fonnt hunn. Ech mir gesinn eis direkt erëm. Ähm, also ech war grad, ech hu grad hei nach en anere random Tunnel fonnt gehat, äh, wéi ech hei uewe lénks, also vum Bildschirm gesinn hei grad uewe lénks, wéi ech halt do e bëssen duerchstöbere war, schon e puer Blue Coins sichen an äh, jo, schéngt sech gelount ze hunn, guess. An deem Tunnel war ech dach virdru schon, nee? Oder ass dat heiten... Okay, ah nee, dat heite war vu random seng Blue Coin war. Ähm... Oh fuck, schon opgepasst, wou d'Schein gespawnt ass. Saving for Emerald. Ähm... Wéi um Ufank, ne? Da passen ech ni op. Da. Hä? Okay, warte, ich cutte lo net fir extra ze kucke wou d'Shine ass. Dat wär schon kleng Blamage. I mean like, dat, ja. Ah, Mario. Okay, se ass net hei. Dofir. Ah, haha. Okay, warte, ech schwimmen well wéi komm ech doriwwer am besten. Musek ass scho bang, op mannst ass déi kinda roueg. Okay. Opa. Iwwer de Bullshit an der Grab my Stay. Nice. Boah, ganz 22 Minuten und hat alles ageholl. Aber 100 Coins hält halt einfach mal Zeit. Am hu jo och puer Blue Coins geclaimt, heescht das. Äh, Dat ass ok. Nice. Dat heescht, an Statistiken. Da, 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 da. Statistik. Oh, souguer 115. Oha. Heescht, lo musse mer am Fong ufänken halt Secret Shrines sichen ze goen, well Äh, ech weess net wéi ech déi aner Welte ginn halt net ugewisen esou. Also Kurznachrichte solo eppes. Berichten zufolge wurde ein verwaistes Yoshi-Ei auf einem Dach gesehen. Diese Meldung ist jedoch nicht bestätigt. Punkt, Punkt, Punkt. Cool. Ah, da fange mer einfach nächst Kéier mat dem mat de Secret Shines un, géif ech soen. Well jo, soss bleift mer net vill iwwreg. Mee jo, dann anyways, merci fir d'Kucke rëm a mir gesinn eis dann.